Nyoe nyang aneh Teungku, le that ureuëng. Bagi teuntée lôn, oh, ka oi. Meunan kita meuubat ni. Ka oi. Lahé Nabi geupeugah lam riwayat watée suboh. Suboh tapeugah bah nyan ka jeuet. Neuduek trok ngon suboh. Duek laju ilong han. Tugaih Rasulullah peue mi? Geujak berantas kebiasaan salah yang cukup lama. Seb treb ka umat jahiliyah diseumah-seumah patong beurhala. Meuribée thon Teungku iseumah-seumah patong ianggap sebagai Tuhan. Padahai Tuhan nyan ata ipeugét keudroe. Nyang kaya peugét Tuhan dari méuh, seumah. Nyang miyueb nyan bacut peugét Tuhan dari perak, seumah. Nyang miyueb nyan bacut teuk gasien peugét Tuhan dari kayée ipeuet-peuet kahi patong, seumah. Nyang brat that putôh, nyang meurieh-rieh udeb. Pokok beuna Tuhan cit i rumoh. Cok tupông gandom, lawok-lawok ngon pisang lagée ureuëng keuneuk peugét timphan, iuliet-uliet kahi patong, seumah. Dudoe kabéh tupông ka deuk hana meupeue pajoh, cok Tuhan. Seupanjang seujarah mi, hana lom na umat nyang pajoh Tuhan, keucuali umat jahili. Pakon sampoe dubnan bangai umat jahiliyah? Kareuna treb lam salah. Rupanya Teungku, rupanya mi, han jeuet treb-treb lam salah, laju jeuet keu beutôi. Nyoe peue kon? Asai treb lam salah jeuet keu beutôi. Contoh, na neupula tanaman, na neuboh pageue. Man beutôi? Ka beutôi. Keupeue tajak boh pageue tanaman? Ipajoh lé kaméng. Ka salah boh pageue. Kaméng pageue. Sabab kaméng nyang meujak-jak. Lumo kurong. Sabab lumo nyang muwat-wat. Keupeue tajak pageue tanaman? Na salah tanaman, ijak-jak ijak grok labah kaméng. Treb-treb ka lagée nyan Teungku. Ilong ban lahé ilong kon ka lagée nyan lôn kalon keuadaan. Mandum pageue tanaman. Lumo, leueh. Kaméng, muwat-wat. Sabab tanyoe ureuëng Aceh bukan memelihara kambing, kon peulara lumo, peucit bloe kaméng, bloe lumo, kandang seluas kampung. Ban hana tapageue tanaman Teungku, teukeudi tapula reuteuk hana tapageue, ijak teuk lumo, nyan ureuëng po lumo sira geutumpang keuieng geukheun hai, salah droe aneuk, hana neuboh pageue. Pakon hana neupageue aneuk? Ka salah tanyoe nyang hana pageue tanaman, ka beutôi gobnyan nyang peuleueh kaméng atau lumo. Gara-gara treb lam sa. Lagée bak lôn ideh jameun, tapi nyoe hana lé. Alèh ka lôn peugah lé gohlom. Lam blang na mon. Khusus ngon sibu-sibu tanaman, geukueh mon lam blang, tapi hana geuboh pageue. Bak saboh uroe Teungku, bak ijak-jak lumo gob, alèh bak iloh-loh droe lam ie. Alèh bak ijieb ie lam mon nyan, plum rhot u dalam. Ulée lumo bak punggong mon. Punggong lumo bak ulée mon. Maté. Ka meupeukara, ka meuurusan, ka troh meunasah. Keuputusan ureuëng tuha gampông, po mon salah. Bayeue lumo gob ka maté. Pakon? Gara-gara hana pageue mon. Enteuk lagée nyan peuraturan seakan-akan salah mon ijak-jak jak lôb droe lam lumo. Nyan ban óh treb tapeulara salah. Maka hari ini umat-umat Islam di Aceh terjerumus dalam satu rumus yang salah. Membenarkan yang biasa-biasa, bukan membiasakan yang benar-benar. Asai ka biasa, ka beutôi. Lam-lam ibadat, lam-lam syariat, uroe nyoe ka meunan. Contoh bak masalah kaôi. Nyan le that ureuëng Aceh salah meukaôi. Teuma kareuna ka treb that-that geupike ka nyoe. Nyan meunyoe tajak tham bék lagée nyan, nyan ureuëng tham salah. Pat salah Teungku kaôi? Adak kaôi kon basa Aceh, basa Arab nazar. Nazar kaôi, kaôi pih nazar. Nyang keujeuet ureuëng Aceh, meunyoe lahé aneuëk geuh aneuëk kaôi, nyan teulahé geuboh laju si Nazar atau Nazaruddin. Keu meu'ah keunong nan droeneuh. Pinjam na malam nyoe. Nyan tanda aneuëk kaôi biasa jih. Ladôm ureuëng chik hana geuteu'oh ngon basa Arab, geuboh laju ngon basa Aceh, Muhammad ka ui. Peureulée taneuk peugah peue, Teungku? Kaôi nazar satu, sama, huköm jih saboh. Lam kitab ka meutuléh kiban kategori nazar. Hanya berlaku nazar kaôi bak buet-buet sunat. Han jeuet bak nyang wajéb, bak nyang hareuem, bak nyang meukruh, bahkan bak nyang mubah. Toh buet sunat, ateueh nama nyang sunat-sunat, mandum jeuet keu kaôi. Nyang wajéb han jeuet tameukaôi. Maksud meunoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe proyek nyoe meunang lôn, kuseumayang siuroe simalam limong watée." Hana suwah tanyoe meukaôi lé, ka wajéb phon kon. Meunan cit bak buet hareuem. Sidroe aneuk miet sikula, yo itat-tat, watée ujian UN nyan, imeukaôi, "Ya Allah, ya Tuhanku, bila lulôh ujian kali nyoe, kupiep bakong meulhèe goe mabök." Nyan malah tapeuglah desya kareuna buet hareuem. Meunan cit seubahagian ulama geupeugah han jeuet bak buet meukruh. Nyang jeuet keu adat bagi tanyoe uroe nyoe ka teubiasa seujak lama di mana? Bak buet mubah. Buet-buet mubah ka kaôi dum. Teuh buet mubah. Kadang sakét, meuminggu-minggu, meubuleuen-buleuen geumeukaôi, "Ya Allah, meunyoe puléh aneuk nyoe singoh jak rhah ulée bak jeurat yah." Rhah ulée bak jeurat yah nyoe ibadat. Nyoe sunat. Meunyoe hana geupeusunat lé Nabi, hana sunat bak syariat, nyoe beurati han jeuet keu kaôi. Ladôm na nyang fatal lom. Aneuk miet watée ubeuet-ubeuet meukurab lam lingkiek pha. Meukaôi lé mayok. "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe puléh kurab aneuk manyak nyoe, akhé meukawen singoh teupusok luweue thong tuan ni." Man sôk luweue thong tuan, nyoe buet ibadat. Oka neuh, peue ragu neujaweueb. Nyan pusok luweue thong tuan, nyoe buet ibadat. Nyoe buet sunat. Ka geujak peugét keu kaôi. Nyan meunyoe tatham han tabi peuglah, salah ureuëng tham. Alasan peue? Takot sakét ilom meunyoe hana tapeuglah. Nyang hireuen lôn trok ngon uroe nyoe, peue hubungan antara kaôi ngon sakét? Ho rot hubungan nyan? Bak kitab teuh meutuléh, bak hadih teuh peureunah tabaca, hana peuglah kaôi sakét. Pat. Nyoe na mé keunoe. Padahai kaôi janji ngon Allah, utang ngon Allah, hana tapeuglah desya. Saban lagée seumayang cit, hana tapeubuet desya. Zakeuet ka trok nisab, hana tapeuteubiet desya. Hana sakét. Nyoe nyang aneh Teungku, le that ureuëng. Bagus santai lé ureuëng, oh, kaôi. Keunan teuh meuubat nyoe. Kaôi. Hantom tateumé. Oh, seumayang. Pakon hanya bak kaôi, padahai kaôi keuwajiban, seumayang pih keuwajiban. Kaôi wajéb, puasa pih wajéb. Kaôi wajéb, zakeuet pih wajéb. Pakon tok bak kaôi sagai nyang jeuet keu sakét? Rupanya, meunular deungon budaya lama, jameun na nyang meukaôi bak jén. Manok putéh, kaméng itam, peucut i timu, peucut i barat, peucut i langét, peucut lam puet dum. Ngon jén tameujanji nyoe mi, óh hana tapeuglah iramah teuh lom. Kadang sakét-sakét gangguan jén, tameujanji teuh ngon jén, nyan nyoe sakét teuh lom. Ngon Allah Taala hana Teungku. Hana tapeubuet syariat, hana janji sakét. Meunyoe geuneuk peusakét lé Allah Teungku, kon hanya meucéh bak kaôi saja. Hana ipuasa kan jeuet cit. Hana ijak haji kan jeuet cit. Hana ipeuteubiet zakeuet kan boleh cit. Kenapa hanya pada nazar saja? Nyan treb ka lam salah. Tapike ka beutôi. Han jeuet treb-treb lam salah. Cuntoh laén lom, treb-treb ka lam salah. Trok ngon uroe nyoe mantong na ureuëng geuiktikeuet aulia Allah makhluk gaib. Ateueh nama takheun aulia nyang hana deuh bak mata. Sigoe-goe ka na lé ceurita, sidroe ureuëng geumawe geujak meurusa lam glé, ka meurumpok ureuëng meusuruban ideh, boh putéh, boh ijo, boh itam, geuwoe u gampông, meurumpok ngon aulia. Teuh lé tsunami baroesa na macam cit kisah seujarah, keu nyoe ngon kon ladôm hana tateu'oh bukti. Bak geujak-jak binéh laôt lé tsunami na tapak ubé raya, ubé Pidie nyoe. Aneuk keu ginong rab ubé ilong. Tapak aulia. Berarti aulia peue kingkong. Raya that lagoe aulia. Kibai lé aulia nyan. Jameun baroe jih pernah ditanyakan kepada Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali, nyan ulama hadis mi. Geutanyong, "Kiban, wahai Syekh aulia-aulia Allah?" Geujaweueb lé Syekh,